Deseo levantarme mañana y ser invisible por un día. Al día siguiente... Mini Federico, ¿se te hace tarde? Bueno, seguro ya se fue para el colegio. Mamá, estoy aquí. ¡Funcionó! Voy a secar mi cabello. Voy a aprovechar que soy invisible para fastidiar a mi hermana. ¿Qué pasó? ¿Y quién lo desconecta si aquí no hay nadie más? Tengo que ganar este partido, ya falta muy poco. Lo siento, hermano, me voy a vengar de todas las que me has hecho. Mbappé. ¿Qué pasó? ¿Por qué se apaga? Jeje, me encanta ser invisible.